Eng nohalteg Educatioun ass wichteg fir d'Nohaltegkeet vun eiser Natioun an domatter mengen ech ënnert anerem och een nohaltegt Léieren. Fir eis stellt sech wierklech déi kruzial Fro, an dat ass eng Fro, déi all Enseignant dacks bei de Schüler stellt, an ech stelle se hei un de Minister, Firwat hott de Minister d'Schoulrentrée nit anstänneg virbereet? Oder ech hat am Juli eng Drénglechkeetsgefro heizou gestallt. D'Drénglechkeet ass nit ugeholl ginn, well de Ministère ënnert anerem gesot huet, et wär elo nit dringend. Mee ech wëll just soen, wann wierklech de Minister mengt, datt am Juli eng Schoulorganisatioun nit dringend ass, da soll de Minister enker selwer an d'Schoul goen a Schoul d'Schoul organiséieren, well da giff en dat mierken. Hei wär Terrainsaarbecht vläicht hëllefräich. Dofir nach eemol als Fuerderung, Suergt wann ech gift fir klor, kohärent an transparent Regeln an och fir eng klor, kohärent an transparent Kommunikatioun. Well zu enger nohalteger Educatioun gehéiert dat, datt déi esou mann wéi méiglech ausernee geet, esou no wéi méiglech beienee kënnt. Dat ass awer bei eis nit de Fall. Mä se Spëtzereiter hei an deene groussen Ënnerscheeder. An dës Bildungsschéier ass nach méi auserneegang opgrond vu Corona. Mer hate gefrot, fir standardiséiert Tester ze maachen, fir wierklech festzestellen, wou déi eenzel Kanner dru sënn, wou et happert, a fir dann geziilt d'Schwaachstellen bei deenen eenzele Kanner opzeschaffen. Dat ass nit geschitt. Ech soe just, hei muss gehandelt ginn an hei sollen d'Enseignanten déi Moyene kréien, fir geziilt dës Kanner elo nach ze ënnerstëtzen, fir hinnen Nohëllef ze ginn. D'Léierpersonal, gutt Léierpersonal, ass den A an O vun enger nohalteger Educatioun. Well de Premier mengt, hien hätt d'Educatioun gerett, wann hien méi Posten an de Budget sëtzt. Ech soe just, esou einfach geet et nit. E gudden Enseignant kann een nit aus dem Stee schloen. Ech giff mengen, soss wären et der scho méi do. An ech widderhuele mech hei, De Beruff muss erëm méi attraktiv ginn. Den administrativen Opwand muss op ee Minimum reduzéiert ginn. Dat hu mer schonn, ech mengen d'lescht Joer waren Debatten hei, dat hu mer gesot, hu mer gefördert. Wat ass geschitt? Den Enseignant muss sech kënnen op seng Käraufgab, d'Schoul halen, konzentréieren an e muss gläichzäiteg de Réck gestäipt kréien. Et bräicht een 350 Enseignanten pro Jor, d'Uni hëlt der nëmmen 80 un. Hei ass de Minister gefuerdert, virun allem well an der Belsch eng Reform kënnt a well dann do d'Ausbildung ni méi unbedéngt op Lëtzebuerg ze iwwerdroen ass. Mer haten iewer d'lescht Jor hei eng Motioun déposéiert, an déi Motioun war och ugeholl ginn, Här President, wou mer gefrot hunn, fir eng Analys ze maache vun der bestehender Ausbildung a fir méiglech Adaptatiounen ze proposéieren. Ech hunn nach näischt héieren an och nach näischt gesi vun där Analys a vun deenen Adaptatiounen, déi solle proposéiert gi sinn. Extrem wichteg, gëtt scho gefördert an de Schoulen, et geet ewer nit duer. Mer brauchen hei ee kohärente Konzept, wierklech ee Konzept vun der Grondschoul bis op Première mat engem klore roude Fuedem. An hei ass se wierklech, déi zwee Stéchwierder, déi sech wéi ee roude Fuedem duerch d'Educatiounspolitik zéien, ewer zwar nëmme esou, datt se nit Funktionéieren. Kommunikatioun an Dialog funktionéiert nit mam Terrain an dat ass extrem, extrem schlecht, virun allem an dësem wichtege Beräich. Mir brauchen u sech innovativ, kreativ Leit an eiser Gesellschaft fir eis Industrie, fir eis Betriber vu mueren. Et muss ee léiere Verantwortung ze iwwerhuelen. A fir dat fäerdeg ze bréngen, brauch een nieft engem gudden Allgemengwëssen wierklech vill Kompetenzen, an déi kann ee just duerch déi gëeegent Methodik an der Schoul fërderen. Mer brauche méi fächeriwwergräifend Schaffen, mer brauchen aner Evaluatiounsmethoden, mer brauchen eng Léierplangentrümpelung, mer brauche Programmupassungen a sou weider. An dëst ass ee grousse Chantier, dee muss ugepaakt ginn. Ech weess, dat ass méi schwéier wéi Gremie schafen, mee et ass awer dee Chantier, deen extrem wichteg ass fir d'Nohaltegkeet vum Léieren.